Sato ira kang gende sanay ake gam nae alay nae. Biasa kayo naman ti sandakyan ng gende na. Moda bipo nga blasarina na kasing gende ke sato ilaw kay na. Dola! Dolao! May lo sa ojap tari ka ni. Na. Oy, babaw mo. Laong gende na dorendo sandak ke pawa aku. Dorenda warlanggu da bawa ni. Ibade ko na ho. Oru ake dorenda warlanggu da bawa aw sambawan oke iinay. Langgende jap da belo edeni. Madeni. Naho kasimpa ore pitin edde lengae. Ira inae. Klose, ngomi langgendem dongali avinde ore jarak kam lengaro. Babaw si ke. Na may so di wali kwe. Langgende na do renda tibiasa kain sandake sa kampik langgende Mane munggahit palengay. Langgende na dingali sumpu awan kampirakaku. Ay na cawang gomir klose. Coba ko di aulengan dai sa manggende. Ti imbi ko na mati imbi ko. Mada imbi ka punek labon dai warwara saingan daw sumbay. Ralwa bune wali na do sumbang gende kadabe. Dek sa toy kerakan dai re. Tilo di vi ake. Ha. Do sumba tilo di mamain gende malum ekspresi sedih wali pupau isi doho wa una. Dai kelengay kau di ekspresi pahu. Ndaken sa toy wa amo at vi iblayani na ho. Tampu sanay akenam lati ka sa di wa pahu. Ngolom bari asam rehencae. Ndak dira duda pirang na ho dohoy. Nahu raw ni klose andong gomin po alengay. Pokoknya andai tangwa masyarakat dohoe. Lu gende si do sumba harus assalamualaikum na. Watis assalamualaikum anong bepiti. Tilo akan dede. Watis kan dede klose mo da duda sara andai toluke mane gomiro nah si wati chau ku klose. Naho raw ti chao kumbuip cinta di Duda gomi beiku. kesere. Ndake dohoy naho di mabehan hasil gendel saharuke. Tilo akan dede ni auk dibihan tau lengamu. Daripada duda samandai tolu. Lang gende pendai gomire mana esi. Dengha iha nasib naho la belasari behas banggomi ake ni. Lang pandai gomire. Lang gende ndaimu. Ai na behan tau naho. Aus ando gende na behan tau naho. Muda iya naho ingai. Ala ingai. Mai manes dabi atutan naho ti jacau duda sam la banggom doho edeni. Taho pa ake dimbeliani. Inti na doho naho ti cak duda sama la banggom doho mamori kampoi oksigen re. Naho urusan cinta wati badde kolenga kasanggup pamadde rau. Wati pukala tantu honggom gomi klose ampod destenga mawar kawadu veki lalo dimpangan ae romoku. Laha abang baim da fiki nasib lenga fiki sana kesen gomi klose madde to imo klose.